Hay sonidos en Reiki y los podemos utilizar para conectarnos mejor a esta maravillosa frecuencia y podemos utilizarlos para trabajar directamente con otras personas en nuestras sesiones. ¿Y de dónde vienen? ¿Y por qué? ¿Con qué están conectados? ¿Existen en realidad o son un invento de la nueva era? Esto y más en Intuición, Compasión y Conciencia, tradiciones ancestrales, misterios de sanación y secretos de Reiki.